Dwi'n dod o Bwlleli. Gwenan Gibbard. Dwi wedi dewis canu Adar Man y Mynydd. Can o ardal Ffestiniog ydy hi, gasglwyd ar ddechrau'r 20fed ganrif gan John Morris, un o'r canorion. Mae'n gan llatau lle mae aderyn yn cael ei yrru fel negesydd. Dwi'n hoff iawn o'r gan, dwi wedi bod yn ei chanu hi ers rhai blynyddoedd ac dwi'n falch iawn yn cael ei chanu hi. Yr eos ar glan hedydd ac Adar Man y Mynydd a yw'ch yn genad at yw'r haf sy'n glaf o glefyd newydd. Does gennyf ddim anrhegion na jewels drud i'w dan afon I ddwyn ei gofr hwnach car ond par o fenig gwanion yr Adar Man fe haethant yw siwrnau belled a sant ac honor gyfer gwely gwen hwy ar y pren gan asant dywedai gwen lliw rewin och fi pa beth yw'r deryn sydd o mant iwnio nawr mor braf a minnau'n glaf ar derfyn. Cenhadon i'm gwnewch coelio a ddiw'r